Salom man banta kerina ngawani perpulungen Tuhan. I bas paksa enda guna megiken Kata Dibata si seh man banta, mari sipindo gegeh man Tuhan alu pertotonta radu ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan ikataken kami man baNdu erkiteken keleng ateNdu si tetap denga iberekenNdu man kami. Kentisik nari Tuhan ate kami megiken KataNdu si ipeseh serayanNdu, Tuhan. Kam min tetap si mereken kepentaren man bana dingen paatanken ia, Tuhan. Segelah kerina kata si ibegiken kami enda sue ras si ngena ate Tuhan saja, sue ras perentahNdu man kami pe, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna anak-anakNdu, kerina serayanNdu si ersikap guna bahan renungen khotbah i bas wari Minggu enda pe, Bapa. Tetaplah Kam si mereken Kesah Si Badia man kami, ajari kami, Tuhan, segelah banci ipersiapken kami diri kami sue ras si ngena ateNdu saja, Bapa. Enda me pertoton kami, Tuhan, iendesken kami i bas gelar Anak-anakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, si pertama lebe, mari sibuka kitab Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4 sebagai bahan ogen si pemena. Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4, bagenda kerna Kata Dibata si seh man banta. Malekat ras ukumen si perpudina. Kenca bage kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbahanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara, e me mara si pendungi, sebab enda me tanda pernembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kaca si nggur ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-ganana e, bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu nukur. Kalak si enggo menang enda tedis i tepi lawit kaca e, janah njemak kulcapi si enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa, suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden anak biri-biri, nina, "O Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu si erbahanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona pendalankenNdu. Ise kin la erkemalangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu? Kam kap ngenca badia. Reh me kerina bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sebab kerina ia enggo ngidah perbahanenNdu si bujur." Si barem kerna Kata Dibata, kerna ogen si pemena. Mari sibuka ka Pustaka Si Badiata i bas Masmur 150, enda ayat 1 seh 6. Enda sebagai bahan khotbah. Masmur 150 ayat 1 seh 6 bagenda kerna Kata Dibata si seh man banta. Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia. Pujilah kuasaNa i Surga. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet, pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen lanang. Pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus sarungi. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Seh jenda Kata Dibata sebagai bahan khotbah. Mejuah-juah man banta kerina nande bapa ras turang senina si ikelengi Tuhan. Terkhusus man banta ka pe serayan Tuhan si ersikap guna kebaktin wari Minggu tanggal 2 Mei 2021 enda. Jadi tema si seh man banta, e me kap kerina si erkesah muji Dibata. Adi rukur kita kentisik, ntah pe kenca sibegi temata kerina si erkesah muji Dibata, ntah seh perukurenta, ntah enggo bergumul pe kita, maka adi arah tema enda saja kita ngerana, mungkin kin asuh-asuhen ntah pe binatang-binatang, si deban e, si idah kita enda pe, mungkin kin ia muji Tuhan? Eda ntah rusur, ntah seh bage perukurenta, mari radu ras kita erlajar i bas paksa enda, i bas bahan sermonta enda. Maka adi sioge ndai, Masmur 150 enda, i jenda ikataken maka lit ingan guna muji Tuhan, i bas rumahNa si badia. Eda nduan Paulus ngajarkenca, rumah si badia enda bait suci Allah, pusuhta enda pe kepeken bait suci Allah. E jadi ikataken jenda, "Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia, pujilah kuasaNa i surga." Artina ngajuk kita maka kerina kegeluhen kita baik dalam perpulungen, baik dalam kebaktin-kebaktin ras kerina turang seninata si erkiniteken, baik secara pribadi pe i bas rumahta, i bas jabuta, patut nge kita ngataken bujur man Tuhan. Engkai maka kita harus ngataken bujur man Tuhan? Adi ayat 2 ngatakenca, "Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna." Perbahanen si mbisa e, perbahanen Tuhan, mujijat si iberekenNa man banta enda. Pasti lit. Edandu bage. Pasti lit perbahanen Tuhan si mbisa, mujijat si iberekenNa, i bas kita kote, i bas kita ngalaken perbeben si mungkin lanai kita ngasup ngadapisa. Tapi tiba-tiba erkiteken kita mindo man Tuhan, keleng ate Tuhan ras berekenNa serpang pulah man banta. Erkiteken perbahanen si bage me rupana, maka kita patut ngataken bujur man Tuhan. La pe denga lit kerna perbahanen e si gejapken. Ntah lupa kita, mon-mon 3 tahun si lewat nge reh mujijat e, minter mekapndu kita muji Tuhan, rende kita lalap. Edahndu bicara sanga kita rende e pe tergejap man banta Tuhan e ras kita. Tapi kenca 3 tahun si lewat e seh ngasa genduari tempat-tempat lanai lit si gejapken kai pe. Aduh. Makana mon-mon rende pe kita, kai pe ende-enden si endeken bas gereja ntah bas perpulungenta, la si gejap kai pe. Rende, rende, edahndu. Adi bage denga kal kita, berarti i bas penggejapen secara pribadi ada yang salah, ada yang kurang. Kai nge si kurang? Hubungen pribadita ras Tuhan tidak kita pelihara, e kap. Lang adi hubungen pribadi e tetap sipelihara, Tuhan e ntah pe Kesah Roh kita ini selalu mengingatkan kita bahwa Tuhan yang telah mati untuk kita ini lalap ras kita, negu-negu dingen ngarak-ngarak kita. E makana labo banci kita tetap sinik, labo nari ngasup kita untuk menutup diri kita tidak memuji Tuhan. Erkiteken penggejapen maka keleng ate Tuhan e bas kita, babaina daging kulata enda, kesahta enda, rohta enda, ajarina kita guna muji Tuhan. Edahndu ayat si peteluken, adi i bas muji Tuhan enda, alu kai nge seharusna kita memuji Tuhan? Adi ayat 3, ayat 4, seh ayat 5, ikataken jenda tentang alat musik, trompet, suling ras tanduk, alu-alu gendang dingen landek, pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus saruni, pujilah Ia alu pengana, pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Ngatakenca maka kerina alat musik banci sibereken, sipakai guna mpedarat sora si merdu, guna sada pengiring man banta memuji Tuhan. Edahndu bage kap lalap sibahan bas kebaktin gereja. Tapi ntah bas gerejandu lang, ntah labo pernah gejapkenndu. Secara pribadi aku pernah nggejapkenca, ntah pe kalak si nggejapkenca ngerana man bangku, sada masalah kerna si e. Odeta ser, adi la lit pemusik, adi la lit musik bas kebaktin minggu e, la kuidah semangat kami rende. Uga me kita ngangkaisa kerna si e. Memang i jenda ikatakenna kita harus memuji Tuhan banci sipake alat musikta. Tapi kenca la lit, La nge banci sigejapken denga ketulusenta guna muji Tuhan. Makana i bas tafsiren i jenda ikataken, kita muji Tuhan makai alat e, banci alat e berubah menjadi pusuh si tulus, ukur si taat, bage pe menjaga kebadian. Maka puji-pujinta enda benar-benar min sentudu ras peraten Tuhan, sigejapken maka kerina kegeluhen si ibereken Dibata e man banta tuhu-tuhu ikelengi Tuhan. Makana kita alu pusuhta yang taat, amin melala erbage-bage tantangen, kita tetap muji Tuhan. Amin melala pe kalak si ngolangisa kita muji Tuhan, kita tetap muji Tuhan. Makana bas kebaktin Minggu mungkin, ntah pernah igejapkenndu. Lit deba ngawan e, rende ia miskin tepukna tanganna, goyang badanna. Jadi ngawan si deban e pe mungkin bingung, ntah kena kai nge nande si anuah, ntah pe bapa si anuah. Enda si terjadi e, mabai kita ntah pe mereken pengangkan man banta kepeken. Sanga kegeluhenta enda nggejapken keleng ate Tuhan. Sanga kegeluhenta enda benar-benar terjalin hubungan yang baik dengan Tuhan. Roh kita mengajari kita memuji Tuhan. Roh kita mengajari kita berdoa kepada Tuhan, maka tubuhta enda ipimpin oleh roh kita. Makana kalak banci terheran-heran saja. Ula kami sempat erkiteken kam meriah, joget, lompat, ntah ertepuk kam maka meriah kap memuji Tuhan e, ipaksakenndu man kalak si deban e salah. Maka kalak si deban pe labo banci ka, ingkai ka maka harus joget-joget ntah pe harus lompat-lompat, harus ka tepuk tangan. La banci begah e pe salah. Kerina kita muji Tuhan sue ras cara kita. Edahndu prosesna beda-beda man banta. E makana ula ka kari penggejapen kerna la lit alat musik e sibelinken. La lit alat musik la kita semangat sibelinken, e salah. Edahndu alat musik hanya sebagai alat guna muji Tuhan. Babahta gia la mejile pe kita rende, la mejile sorata, bicara pusuh si taat ras tulus, bage pe kegeluhen badia si enggo kita dalani e, si pakeken alu muji Tuhan, enggo pasti kal benar-benar tergejap man banta ndeher kal kita ras Tuhan. Tempa-tempa puji-pujinta enda benar-benar mis ialoken Tuhan, enggo pasti bage si pengejapenta. E makana enda me pengajuk perayakenta i bas paksa enda. Maka i bas ayat 6 nina, "Pujilah Tuhan si erkesah." Enda me ayat si ngatakenca, harus kerina si erkesah enda muji Tuhan janah banci jadi pergumulen man banta. Apakah binatang juga memuji Tuhan? Edahndu, adi kita secara pribadi, adi bas Wahyu, kitab Wahyu 5, Wahyu 5 ayat 13, Wahyu 5 ayat 13, bagenda kerna kata Dibata si seh man banta, "Jenari kubegi rende kerina mahluk, subuk i langit, i doni, i teruh doni, ras si i bas lawit, gendekna kerina si nggeluh si nasa lit. Ia si kundul i kursi kinirajan e ras anak biri-biri e, man banalah puji-pujin, kehamaten, kemulian, ras kuasa rasa lalap, seh rasa lalap." Ayat enda mungkin banci jadi pendukung man banta, maka kerina si erkesah maksudna, kerina si i Surga, i doni enda, dingen i teruh doni enda, kerina ia muji Tuhan, muji Dibata, muji anak biri-biri e. Maka kerina si erkesah ningen rikut pe i je mahluk hidup si lain, binatang, asu-asu, ras si deban. Tapi lit ka penafsiren ngatakenca, maksud kerina si erkesah i jenda e me kap anak manusia, ntah pe manusia si enggo itepa Dibata. Erkiteken man manusia ngenca ibereken Dibata secara khusus napas kehidupen. Edahndu adi penafsiren bas pustaka enda me melala kap penafsiren. Saja menurutku kita secara pribadi, kam kerina ras aku sebagai si mengkhotbahken enda, siapai si pake sue ras penggejapenta, sue ras totota, "Tuhan, ajari aku." Apai si paling tenang kal kari kita ngkotbahkenca, si elah si kataken kita man ngawani perpulungen Tuhan. Maka Dibata alu Kesah Si Badia si ngajari kita em pengarapenta. Maka i bas ketangkasen, i bas bahan ogenta ndai, Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4, enda ngerana kerna wari pendungi, kepeken lit peperangen antara orang yang tidak percaya Kristus dengan orang benar yang percaya kepada Kristus. Peperangen enda labo ngerana kerna dareh, labo ngerana tentang mati dan hidup, labo ngerana tentang senjata. Tapi peperangen si nimaksudken i jenda kerina kalak si la tek man Jesus, make kerina cara ntah pe godaan tantangen, segelah kalak si tek man Jesus e nadingken imanna man Jesus. E makana jenda lit peperangen rohani nina tentang iman dan kesetiaan. Meriahna siakap i bas ayat enda menang me orang-orang benar yang percaya kepada Yesus e. Ia menang dingen setia. E me seharusna si contoh kita. Erkiteken kemenangenna ipujina Tuhan alu ende-enden Musa. Ende-enden Musa enda si ipake Musa guna ngendeken lagu puji-pujin man Dibata erkiteken Tuhan pedarat bangsa Israel arah taneh Mesir. Puji-pujin enda me si iendeken alu meriah alu semangat, alu alat musik. Ipujina Tuhan si Mada Kuasa erkiteken perbahanenNa si mbanca ate mamang. Menang kami, Tuhan, erkiteken Tuhan kap si mereken kekuatan man kami. Enda me jadi pengajuk man banta. Amin gia lit godaan, kesetianta e penting man Tuhan. Dikune setia kita man Tuhan si timai wari Tuhan mereken serpang pulah e, enggo pasti iberekenNa jalan keluar man banta. Dingen sipuji Ia erkiteken perbahanenNa si mbelin e. Ipuji alu kesetian, alu pusuhta. Segelah kerina si erkesah nina ndai, kita kerina pe manusia tetap muji Tuhan. Kerina si erkesah makhluk idup si lain pe iajari Tuhan dengan carana guna muji Tuhan. Sue ras Dibata ngajari kita senantiasa. Tek kita maka Dibata pe ngajari makhluk idup si deban. E makana, i bas ketangkasen enda, Yohanes si ndatken penglihaten enda, kemenangen si idatken kalak-kalak si benar si tek man Jesus, ipujina me Dibata erkiteken perbahanen Tuhan e. Maka i bas invokasiota enda, dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Maka arah invokasiota enda erpangangka kita. Subuk kai pe si ibahan kita i bas pengerana ras perbahanenta, sikataken bujur man Tuhan. Bahanlah e i bas gelar Yesus Kristus, janah tetaplah kita ngataken bujur man baNa. Subuk i bas kita rende, subuk i bas kita muji Tuhan, subuk kita i bas ertoto nimai wari Tuhan mereken serpang pulah man banta. Kerina enda tetap i bas gelar Jesus ilakoken. La pe lit alat musik, la pe mejile sorata bagi kalak penyanyi-penyanyi si mejile sorana ah. Tetap nge e si ibahan kita alu tulus i bas gelar Yesus. Segelah arah kerina si ibahan kita enda terpuji gelar Tuhan, dingen erbeluhna kita tetap ngataken bujur man Dibata Bapa arah Jesus Kristus si enggo nelamatken kita, si enggo mate guna kita manusia si perdosa enda. Enda me kata Dibata si seh man banta. Dibata si masu-masu kata enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, arah kerina dampar kegeluhen kami seh maka i bas paksa enda ndai pe, Tuhan, sermon kebaktin wari Minggu kami dingen kataNdu si badia enggo ibegiken kami. Pengarapen kami, Tuhan, tetap si mereken kepentaren si tuhu-tuhu man kami, segelah banci iangkai kami sura-suraNdu, Tuhan. Bage pe, Bapa, peatanken kami kerina anak-anakNdu, Bapa, si i bas wari Minggu enda guna ngelai Kam, Tuhan. Kerina kami iendesken kami kegeluhen kami kempak Kam. Tek kami dikune Kesah Si Badia ringan i bas pusuh kami, maka kerina kedamen, keriahen ukur, bage pe perpulungen kebaktin si ilakoken kami, malem ate kami erkiteken Tuhan kap ras kami. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, manusia si nggeluh. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.